Arta ningkan kriplia korjong mirjalin teron pi ningkan hini anbak avi kibu akisu kechelong. Kisu ngahut nang kerap thegan lo perthia thakedo ahokpet ajur ponang manji. Pini cricket ho marni sem teron la penjiri sanse petum kisung thektek apor nang le roklo. Lasinona bangke asupi akleng arta ningkan kripli pakor jangdun mirmir apor kecari da piningan bangke ingdeng nerkep an cari dun bomlo. Sita kisu kechelong ta pining pen ningkan hini da kepleng thulo dam boyamat akiso bang thangna chipu thekte mat avi kibu angkleng ham he an pin nang mandelo lasinono bangke alang litu ma hemtung kisung tektik apor nang mandelo nono bangke chainong hai hui lapen hidi long lian ta bondhok chipinang edlo lapu mirjalen teron pia phan kisu kechelana te bokterai hospital an ke lapu si chelang bom dam bomlo sida kisu kimi angthek che theklong le dadlo pusi asar bura sem teron lapen jeris teron piatum nang pachini dun Lasinono bangke ningki menai abangpu nilip MSC Pabitra rong piaphan Difu Medical Hospital along sekache langdam jiaphan tangka nang rabdun vekta pusi kerap johang ponlo. Lapen angparta nilip along setami kumatne ningki menai abangpu tum phan setami kisung hot nang rabdun vekta pusi tuning ripon. Lapen Karbeno Autonomous Council Dr. Turiram Ronghang atum phan mirjalin teron PSR buratum kerap johang ponlo. Lase account number 394878955539 IFC SBIN 0009405 contact number 9707788231 lasila bangso account number dong kirap nang kapali jibhansi towar cholang ponlo chukela pen Philip Tiso report TK News nilimen make semteron na lapu bangke nilehem masolo jirisan sepi kanang bangke Thanji kangtung la pulo nang tum media sor phanda na johang na chuniri dun kangtung la pulo ni tum hem ada kisu dolo jon dakula mati nilip along si dolo upong asar along si nitum noda de bomlo daksi ha bihe kana daksi dolo itum kisuan kin itum celang lo citame daklong yak te boktare an hospital an tum celang lo itum non anta kimi yang theklong lela si along break hiluwing dipuan cipon nita nitum long thang tawi cior hamu anda cior lab lo cenong jan ta jim cepadat lo nasi nona bang ke si celang pa dipu hospital anta nitum ke celang nami phanta aja kaung dero nasi na ke thegi ding ato phan chuni digang tung la pulo ni le pulo ngakadu ko belong CMFM EM ato phan anta de populator rong pi to kadu e konsil long ke jatu phan an CM atum ba anta kacuni nga tung lo nitum la kisu kecilai nya phan nang itum non na cuni lo nang itum phan rap dun tha pasi na tum dubai ni la phan da ko an nang rap tha pasi nang tum long ni na cuni ri dun lo nili supi amen la ke mirjalin teron pi arta ningkan bang doji arta ningkan krep lo keso ningkan masih to so keso tulong la kisu ningkan ka cholong mane la kisu bangke ningkan ini anon playing at na bat non ke bat lo nisme dadang lilong keso ke PC non keso bom non la so kisu ke avi gidam lo kisu nang di phale si chilai pata jako der chilang lablon hokta pon at lo sitame ni delo nanta ni tumta sa pisa berata hang tawe het kidu ti amasi nason kecelain pasi celain mata temjak ko delo nasi kaduwi don rap kaduwi long tum anti theding hada chuning ri dolo ni do phani rap tha pasi na tum lana chuning ri dolo Nona Keleji, April 28 early, Indian Prime Minister Narendra Modi Karbenglong Hevanji Pupen, Karbenglong Autonomous Council Ben Kachesik Kachedang. Bilthengmong aja thang klub Prime Minister Narendra Modi ake hai rak Harohat ele homostit toksing roha ake hai homostit luring thepia long dak niphai inkon ra keban ni dak bang lapen laso ke bang dia phat dak local MLA dorsing roha ake hai penjeng lok dipu MLA birasing leng ake hai penjeng lok poithalang so MLA Rupsing teron ake hai lapen karbenglong autonomous council EM ake hai bil MSC ake hai bil lapen ke Principal Secretary, Joint Secretary, Deputy Secretary, lapen ke Deputy Commissioner, lapen Superintendent of Police, lapen ke Officers atum ketuan. An si sayang deng kitun cema la so kuthak metum pidi tum saya mai. Lasi
bola so ke bang dia hor bang ke dak asom institution ladak Karbi Anglong pan kapanong po laso anu jo ke som ada tuigi ada ragon mini laso pada sini tu pidi Kedamtang ni phai krehiniar ni Dr. Gyanandra Burman kaning je pon sidul trap akhayatum minority lapen Christian adharom rim dunlote ST puchipunang nelo lapen STL chu endunang nelo pu pherang ke thengno kaning je pon apothak KSA Samson teron pen ningkang samse kachipaklang dongkamoka benjana simrong phar report TK News Hatumi Dipualong Janajati Faith and Culture Protection Forum Atumahin Pen Tribal Conference ke Phapon Phato Halabang Solong Speaker ko Amen Pen ke Phapon Dr. Gyanandra Burman alangli Cotton University long professor selangli atumi dak kewang abangke nili tumahin pen abangke kecheng sia ko alangli inu thekse ramuni kewang apot mesen si tribal amailong ningje kang ima sin matha seta atumi alangli ga ningje kang tho bangke lake ningduk memelo lapen lake pinre meme alam selangli ningje kang de Karbi Anglong ke kitam tang ajir dingkui pen apista mela daga bangke pini han setame Horom alam pen lason kacar bo puli tin tek nang le tilang ba purki mo long samya be tin nang li Christian nang li Honghari nang li Hindu nang li opini kapre aron kimi la halam me kacar bo lapson abe tame patumi alang li selam kan ingi kang tu bangke lapu hilo je aron barim pen kaci utang atuma phan atuma bangan ke latum ke Christian le punoy Muslim le punoy lang litum ke ST kalilo Christian tapi dak kacing nang ya bangke alang li inut Profesor set sitami alang li nili puyo bang ken knowledge bang ing dayong la je ST ko pio hormu ma kala sormu alang li chini det bon pusini ka mata alam the bang ke ST ke lake kas kali lake ST ke lake ST bang ke kas system po sike bang sta ST bang ke kali lake ST bang ke lada ke lake inglo so ke bansi lake ST pusike ho la se lada ka bang ke ST pen la religion ke ka pachira buni lake nangli ST pen bang pachira bunta hai mane ala bani li chini inde seta ST pen ke pachira buni ta nona bang ke lang li tukang bang ke la Christian atum ba kapre aron pe aparim pen kapre ka tum an ke la tum ke ST kalilo la sonjong selang tum chi ulu klote la bang ke ST pu tum hok ni bani ye bang la ning dublo la ben la so puthak poni li ki pukang tungo bang ke alang li bang stame pini ratang nu la so dia chuhang nang ji la ben jaste met la organizer atum sitame alang li tum stame ke chok che bang ke la ke thedunglo Karbi Anglong arat palang li tum stame alang tum dia chuhang nang la bang ke alang li tum mai long la puson paninje long le dar ni policy ta alang li tum mai long la son ningje de anta pinian da Karbi Anglong arat palang tum chipe ke ngede bang ke la ke ning duk ni alang lasi ni tum ben ki puji bang ke la hilo hala organizer atum Janajati Faith and Culture Protection Forum along he claim asongja potum sitame nangli tum prapjin pela so puthak lam plat pinangi je Karbi Anglong along la so thorom lam pen kapachar bo ji aphan so mi ki kaya bangke madu ta pe claim long le det nangji pini la Janajati Protection Forum atum det kali kapre ka song atum sitame thorom lam pen Karbi akhe ma inglong so khe hi asai bang claim pidat nangji la sineli tum pen कि जोसी का चुनिंगरी कांगतुंग लहेलो ये तुम Karbi तुमान के हेई सिगे थे धरम लेके थे गलिए पोसी Karbi आखे हिजान मत इंग्लोंग असो हिजानंग बोंगले तुम ला धरम ला में चिहन थे नंगने बाची पुतन नंगने ला पे तुम बोंग पेन कची लांग इरेम ला सोन क्लेम नंगने ako mane mundi nani pen wang si pini tribal hijan nang pacar bojia saya long bangke ile tum kadu ko isita me ano che dendu nang ne la ile tum ke kaya son kaya teng kaya mang son ile tum ke ing samjin pen la solong ile tum confusion ave pin pen kamahu mangram ave pin pen ile tum kaya son Karbi akhe mat inglong so akhe tum bring dog rang ni pen ke do wer je pansine tum hin pen message mate tum he pesa birta pilo la se kadu ko be arada tum fansi tame pini komane dhoromala benang pacar bolong ile tum abedu nang ni pusi ile tum hin pen